Tribunal Constitucional Jinalia Jatipanja, María Antonia Díaz Cáceres, Quichuarimajpa, sentencia en Uruachisca Punicanampa, Carhuas Municipalidad Provincial, Pichja Kichuari magpa Ambulante Llamcainingman, Cutica Maipi, Ginalatag y Mai, Uraskunapi, Llamcascanta, Huillacunanku. Magistrado Kunam Niramullankutag, Sentencia Pim Caruas Municipalidad Takamara Chirjaku, Sapa tawakilla, kichu alam kai kunapi kai panchas kankuta willa kunankupa. Ichaja manam willa kunkuchu. Chaimi proceso disciplinario niskamanya umalih kunata yam kapakuh kunata wanjaya chinjaku. Alinta willa kunankupak. Chai hinayatak miniramunku, estado hinayatak privado o e empresa kuna, karuas liaktapi manam kichu asimipi liaktayuh kunata yanapachkankuchu. Sentencia Picamachiscan Comangina, Chayraicum Tribunal Constitucional, Tajlamanta jayarikuchkan, Bicentenario Wata Manara Jayarich Captain, Sentenciata Rua Jina Puni. Jawang Caruas Municipalidad Takamara Estado jinas Papas Privado llamkanawasikunata Huasicunata Siñas kunata Kichua Pichura Chinancupag, Ginayatag, Rimainimpi, Giljainimpipas, Yakta Semita Kalpanchanancupag.